Kéto, tur manggala pratista pabersihan, inggih sampun jangkep, inggihan taler kadagingin inggih pateh. Tadi pataging sambung, inggihan taler sané malintangin, dadi benang sané mapatin ring dalem. Mangka praciri sampun ngranjing ring sajeroning sampun wasta mapingkuran ring Jawa. Inggih lian ring punika, raris sané wénten kalanturang ring upacara iriki ring sampun puniki wénten kadi pabekala, punika pekal-pekalan. Sané munggah iriki raris ring banten ring balé, panggungan punika kaunggahang banten kekebasan. Ini tigang dasa tiga tadi, jangkep. Ke maka praciri penyucian proses puniki upakara pawiwahan puniki. Mangda sangkaning metu, sangkaning manah suci, sané upakara niki sang mawiwaha, inggih boya ja sangkaning wantah saking nafsu, saking indria, saking mawan sangkaning manah suci, kawangun pelaksanaan sané. Nah, utawi Jadi, astun jadi tiang puniki, inggih punika manut ring toreh Bapak Ibu Sobet utawi Lontar Mertajati, kasinahang titiang puniki, inggih makiwa niskala dados nganutin piagam kawisnuan. Saluiring pamargin upacara punika sami kapuputang antuk tirta sané katunas ring Pura Siwa Muka Kabulakar, inggihan ring Pura Siwa Muka Suwitan. Kémaon ring sekala sané ngamargiang puput sapailen upacara, inggih punika Ida Pangrajin Dalem, inggih Ida Atur Idané, inggih punika magelar Ida Dalem. Tatkala muput yadnya upacara punika, inggih magelar Ida Begawan Sakti utawi Ida Begawan Manca Warna. Punika muput sapailen panca yadnya. Inggih tatkala muput panca yadnya, sakadi iriki sampun sané tatkala kawéntenan upacara pawiwahan puniki, Ida Pangrajat utawi Ida Begawan Manca Warna kairing antuk para balian. Balian punika inggih punika wénten ungkedannyané balian tiga sakti, balian sanding, balian Guru wawancara ning Balian puniki inggih punika wantah nyarengin muput saluiring panca. Iring Ida Pangrajat Dalem. Ampura niki titiang, balian punika puniki manut kanggen basa kuno. Balian punika inggih mawit saking wewalen utawi wewalian. Dados muputang saluiring. Inep deh, nomor utang. Sapunika, tatkala taler Ida Pangrajat Dalem punika maka kuluning balian, tatkala ngantep puniki para balian sami, Ida ring kulu punika magelar Ida Balian Guru Sakti. Asapunika indik Simegama utawi Gunung Kerta, sané kamanggehang titiang ngiring sican-sican Ida iriki ngamargiang napi sané dados tetamian para leluhur titiang, lingsir titiang, dumugi prasida ajeg mangda selanturnya. Yén puniki adonan titiang ring sajeroning iriki ring jaba, taler para sisia, para pangiring, para panjak sami kantun bekti, kantun manggeh netepang lima gama sané kakanggiang. Makaonan asapunika dumugi maka terusa punika prasida ajeg dresta, napi malih napi wastané kraman titiang puniki prasida nglaksanayang upacara-upacara manut sakadi lima gaman titiang iriki, inggih mangda sakadi raos sakadi mangkin prasida ajeg balinin. Inggih, sapunika atur uningayang titiang, pamatra pamargin upacara iriki, menawi wénten kirang langkung, Selanturipun mugi-mugi majalan antuk upacara sané sampun mamargi, mugi-mugi Ida Sang Hyang Parama Kawi suica mapaica wara nugraha, mugi-mugi mangda uripanipun langgeng nemokang karahajengan kapungkur. Lantur titiang ring kejekak puniki naler ngaturang suksma banget majeng ring para sisia sareng sami, ida dané sané sampun ledang rauh ngwantu ngrombo sajeroning proses pakaryan Ida Dalem sajeroning ngamargiang upacara pawiwahan puniki. Sios punika naler titiang ten lali nunas pangampura pang banget ring ida dané sareng sami. Menawi wénten sakadi titiang sareng panitia sareng sami para sisia, sajeroning titiang nyanggra pangrauh druéné rauh ngrauhin pakaryan Idané ring Puri Gobleg, titiang wantah nunas geng sinampura. Wantah sapunika prasida antuk titiang matur, kirang langkung titiang nunas geng sinampura. Inggih titiang kadi sang padukarya. Inggih titiang wantah matur suksma ring para panitia, yan taler ring para semeton titiang sareng sami, sané sampun pramaledang ngrauhin yadnyan titiang, yan sané sampun pramaledang ngwantu indik yadnyan titiang. Inggih wantah sapunika atur titiang, mungguing suksman titiang ring para semeton titiang sareng sami. Inggih titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.